Sige, o na, panaog na. O. Sige, ibukad. Tapos sila. Sila, o. Isa na lang, wala na. No more na. Apa man? Ayaw lang ilihok yung kamot. Ayaw lang ilihok yung kamot. Hinayan lang. Naro, ano? Oh. Ayaw ilihok yung kamot. Ano lang. Ito kong kuya. Kuya, dito ka kuya. Mira ko. Balat na lang siya, sir. Nakakuanan na siya. I'll keep this. I'll hold this. Balat na